bayasong ang tini norok no funugano chini arto tongnai 5 emon Wanamasingsa jib jontu rok no je aborok no nugui norok wanajagui thangbayoano maybe amti hai jib rok no norok nugya khuna so norok video last jora naibai di. Hello ani khajani bayasong ang naidi ano Kokborok facts channel o channel norok buini selai juda Kokborok facts saiman nai ogre face spider mo beng no joton sele puila BC 1851 ai tukjak mani je bini yakung rok onek kolok tei bini mokol bo onek kotor ungu kuboni beng ni selai mo beng ni speciality ke ahai je bo bini sikar e bacha thai rok no jal bai romna bagui kaisa special jal sramu je a jal no bo bini buskang ne yakung go funangui toniwo tei bo afru jora sak na singui tongo jesuk jora sak bini sikar e bacha thai bini gana o faiyasak apuruke bo bini jal no phanke sikar ni saka oke khiklai riwo tei bo abono romui chawui payo tei bini mo kotor kotor mokol rok horni andra gundrawo bini sikar no kahamke naitukna ni tei bini sikare jib rok no bo naitugui borok bai banchiwi tongna bo samung khlayo turtle ant world ni joto subtropical bolongo manthoknai mo mushroom ni projati borok ni kiting bokhorok shape ni bagui sini jago mo mushroom rok borok ni mo kiting bokhorok bai borok ni tongjaknai hakor ni habma lamano doga haike kholopna bagui samungo funango jate kuno sikare je borok ni hakor ro habuita manthun hinai norok nukkhna bahaike mo chikon jib rok bo sikare jib rok bai borok ni nok no banchiri na bagui borong ni bokrok no samungo funang red spider norok mo photo no kahamke naika hinke oro kuno manai huijagui tongma hai ungui tongo haiyada mo kaisa beng se mo beng ni projati Australia o manthogo bini speciality ke ahai je bo camouflage haike ungui tongui mano means bo bini busak no chepta eba ferriwui bufangni bedek tei bufangni color bai baksa kheno huijagui tongui mano tei bono naitukna ni bo onek kosto ni samung bo ungui thango waisa jora oke bono fatsa ke naituk maya ni bagui no bini gana tei kuno jib malai thangkai bo mo beng aram kheno sikar bo khlai bo narago tei amti kheno bo bini sikare jibrok bai bo banchiwi thango Myrmecotus mexicanus mo mushroom rok no honeypot ni mungui bo sini jago mo mushroom rok no southern United States Mexico o manthogo tei borok ni kisa juda species ni mushroom rok southern Africa tei Australia o bo manthogo mo mushroom rok ni speciality ke ahai je borok ni busak ni size ni selai onek kobang guna chathai no borok ni busago jomiriwi toniwi mano aboni bagui mo mushroom rok no southern Africa ni borok rok gothang no thokjagui chalayo pink fairy armadillo mo armadillo projati ni bisingo world ni jotoni selai chikon projati ni pink fairy armadillo mo jib only central Argentina o simi manthogo bini busak ni fikung saka o kaisa pink color ni cell thepajak tei haike ungui tongo je a cell no bo sikari jibrok bai banchiwi tongna bagui samungo funango bo hawo bo aram kheno hakor rok bo khurui siwi mano tei aro borok huijagui tongo hor ungke pink fairy armadillo borok ni hakor ni ongkhorui mushroom ni bothopno sbai aborok no chana ni start khlaio tei researcher rok ni moteke mo jib tabuk ni jorao turuk khe komorna nai tongbai kha bayasong mono ungka 5 of the most strange bug and animal in the world in Kokborok video chajak hinke norok like share tei comment khlaine neta pokbai di kotal phaine rok ani kubune video bo nai di tei ani video chajak tongka hinke ani channel no subscribe khlai bell icon sindi di jotono kaham tongbai di malai finai norok bai kotal video o